kan cam? Why pray? Zeicahdah thla kan cam? Zeicahdah thla kan cam ti ahcun pakhatnak Baibal ca concordance ah ka zoh i thlacam timi verb khi thla cam u cam timi khi vei 330 a um. Baibal ca chungah thla ka cam ti verb form khin 330 a um. Noun form in 220 a um. Cucaah cun a dihlak te kan Baibal ca chung thlacam kong hi vei 500 le vei 50 leng a um. Cucaah kan Baibal hi thlacamnak cauk a si ti khawh a si. Tam ngaite um. A pahnihnak ah zeicah thla kan cam? Bawi Jesuh Khrih nih thla cam u tiah kan fial. Paul nih thla cam u tiah kan fial. Bawi Jesuh hna nih cun hitin thla nan cam awk a si tiah kan fial. Khrihfa a si paoh nih cun mah khakha a kan cawnpiakmi kha zulh kan duh. Zeicah thla nan cam? Baibal nih a kan fial. Kan Bawipa nih a kan fial. Cun a pathumnak cu Pathian na dawt taktak a si ahcun Pathian nih a ka dawt ti zong na theih si ahcun aan dawtu he i biak lo kha si kho lo. Na tlanval lio ah ngaknu na duhmi kha biak lo na um kho lo. Ngaknu zong cu ṭhiamṭhiam na dawtmi kha biak lo na um kho lo. Nutung patung nih cun theih dih ka sin pi a hau lo. Ngaknu tlangval nih nan theih dih ka commentary ka ṭial hau lo. Na dawtmi cu na biak. Na dawt setsai lomi na mit kemmi cu na bia lo. Pathian nih a ka dawt ti na theih ahcun amah he nan i chawnh kha hau. Nan i biakchawnh kha hau. Thlacam ti cu a kan dawtu hi biakchawnh khi si. Cucaah zeicah thla kan cam? Baibal nih a kan fial. Kan Bawipa nih a kan fial. A ka dawtu he kan i chawn. I chawn lo kan um kho lo. Thlacam cu mah cucu si. Zeicah tiah cu mah cucu si a phi cu. Thlacam cu a dang ka van hrilhfiah rih si ahcun atu ahcun cell phone nan nei cio. Kei zong ka ngei ve hmannak ka theih ka thei dih lo nain kaa thlaih ve ko tawn i a ka autu tal cu ka auh khawh hna. Ka duhmi cu ka hmeh khawh ve. Sihmanhsehlaw harnak cu nihnih a zat lo, nithum a zat lo. Zanlei cun dih lengmang battery recharging tuah a hau. Khrihfami nih thla nan cang kha nan battery recharging nan tuah si. A cam lo kha nan battery a dawng. Nan battery a dawng tikah cun nan buai ko lai. Zeicah na thin a tawi? Na thlarau battery a dawng caah. Zeicah na aw hran? Na thlarau battery a dawng caah. Zeicah na mi hna chiat na serh? Na thlarau battery a dawng caah. Zeicah mi nan i sik? Na thlarau battery a dawng caah. Recharge in tuah. Na thin tawi a reh deuh lai. Nan i sik a reh deuh lai. Aan bia aan dawtu hna nan i biak peng ahcun na caah thimi pa he nan biak peng ahcun na lungsau deuh lai. Na aw a ṭhum deuh lai. Na ziaza duh a nung deuh lai. Battery charging kan herh.